Skangther wo aini YouTube channel no nai ye tongnai takhu mkhu hanao phaiyong joto no khakchangmo kauma saphi ou. Tini yo chung khnalai naima bai nrao joto no sa ye khnari naima khe, ta khe taoh wo miya khe Sombar wo Bru bai Choroi tainglai sulai khe ong thanngmo zaga wo le tma brekhe ong ye tongmo bai The Aizawl Post yagmo newspaper keha wo brekhe soi yag, abo no chung tini yo pore khouh ye khnalai nai. To pore ye khnalai nai khe na, Tripura Phaikhua Choroi rao ni para wo Bru rao gondogol khe baoh ye brao chini Choroi rao brao para nching baihkhouh ye taoh wo Manik Bon hing yagnaima para wo relief camp wo brao ma tongpai ha. Sombar wo khe Phaikhua hing yagmo Choroi para wo khe Bru rao bai brao gondogol onglai ye jang bai jang bai ksa abar khe kpla thoihor kláilai ye Phaikhua wo nouh pho khongchi toi sau ye khoih ha. Abar khe brao jang bai jang bai gondogol onglai tong phuh wo Phaikhua wo ni broi chrai rao no khebu zaga asama khe ongmo tuikhouh ye para ni kla rao khebu para no mruhlai ha. Khe broi chrai khebu Assam wo Choroi para Manik Bon wo tuinangpai ha. Phaikhua ni khuiphi ye tre abo samo tongnai Choroi rao pho thanngsing ou. Khe Mongolbar wo khe broi chrai mangthai mani kla rao pho no Assam Manik Bon para ni school wo joto relief camp wo tongwi pai ha hing ye sa ou. Abo dei khe Central Young Choroi Association ni General Secretary K Bana Choroi bung sa ou, Manik Bon school wo brao tongmo rao hing khe aro wo krungha wo thulai ye, aro se chá nung khe ye ma tongpaimo rao. Hing khe Hailakandi district ni authority rao aro wo thanng ye school rao wo berai nai ye, tre school khongha pho ri yag ou hing ye, bo K Bana Choroi The Aizawl Post no bung sasa ou. K Bana khe Kaiskau para wo wohsa la ni hing ye bini bihih bai thannglai mi. Kaiskau ni juaing rao brao ni bihih bsai no khe khatung khamreh khe butouh khe ha. Phaikhua wo brao uchih ha pherao bi ye Kaiskau ni juaing rao aro wo uchih ha thanngphi ye brao Phaikhua ni juaing rao bai khe ye abar khe bulai touhlai ong thanng mi. Hing khe waiha thaoh ya, waini thaoh ya, joma waibroi toi brao bulai mi hing ye khupor mai ou. Kaskau para khe Mizoram ni khaih ye ma thanngnai rao tongmo camp sei. Phaikhua nching ye betha samphama se. Khupor maimo dei ong sing khe Kaiskau ni juaing khrouh rzaha thaoh ya. Phaikhua wo thanngkhlai ye, Phaikhua wo khe joma juaing khrouh khol tui tong ou, abo rao bai khe ye thanng ye bulai touhlai khe ye, buai buai khe ye thanngphi yo, bulaiphi yo, uchih phaisa phi yo khe wainoi tham thanng ye rewi mi hing ye khupor mai ou. Jang bai jang bai bangruh bangruh khe onglai ye thaohsouhmo wo joma Bru bangmo khe khrouh 600 tui kanai, Phaikhua ni kla rao bangmo khe khrouh 500 tui kanai. Phaikhua khe joma wo nouh 24 se tong ou, kla rao baihkhouh nai pho gbang bang ya. Abo dei khe brao jang bai jang bai bahlai ye bulai thanngmo nching khe broi chrai no khe zaga asamangmo wo tuikhaih ye kla rao je maimo jora wo brao ni para no laruh ni hing ye Bru juaing rao bai khe ye ma relai ha. Police rao mthaohpai khe Phaikhua ni kla sihkhla rao khe janja nouh wo repai ye thanng ha. Are ong phuh khe Bru juaing rao phai ye nouh rao sau ha. Joma wo nouhchi toi antaso saoh mi hing ye khupor mai ou. Jang bai jang bai las kláilaipai ha. Phaikhua ni ching phainai khupor maimo dei sing khe, brao ching yo khrouhbroi, Bru rao ching yo khrouhbroi tini thui horong nai ong ha. Hing khe Maduphung rao mphangmo kurmu jujama mehnai pho choroi ni bsing yo tong ou. Doctor wo thanng ya ma no le las kláimo wo tike sing ya mani khe ye khrouhnoi khe, choroi ni ching ye khrouhnoi khe mthi nouh wo klái ye, tre khrouhdouh khebu tre dei phung yo Manik Bon wo uchih ha phailai phi ha. Khupor maimo dei sing khe Bru bai choroi rao khe bangmo sulenai kroi. Bru khrouh 200 hing khe choroi le khrouh khol jila se ong nai. Cricket thunglai mdei se ong kha, chung le, chung khebu bat busaonaima brao khebu khuithaihnaima abo dei khe se chung onglai ye. Brao khebu bangruh bangruh, chung khebu sisa abo dei khe ye bamlai dei khe se tini jang dumlai, jang dumlai khe ye waibroi tui chung manglai ou. Choroi ni kla sihkhla keha le sa ou, chini choroi ni sahka wo le Isor mthaoh sao ye toi mi sei, Isor naikhlai mi sei hing ye sa ou. Phaikhua bai abo ni samo tongnai choroi joto suh taoh wo Manik Bon relief camp wo brouh saisa tui tongpai ou. Manik Bon bai abo samsam ni, skam ni achaikhlaimo brem choroi, sakechep, Hrangkhol, Ranglong, Molsom, akhe Kaipeng bo tongmo joma wo brao lasing ye Thangram Indigenous Movement pho bahcha ou. Abo dei khe Thangram Indigenous Movement hing ye bahcha ye, brao no bo Phaikhua ni khaihphainai rao no pho taoh wo zai zai khe ye, nailai ye tong ou. Bo suh se The Aizawl Post wo simo le. Hing khe, ta khe taoh wo chung si ye tong ou. Choroi rao brao khe Manik Bon hingnaima Assam wo brao relief camp dei khe ye school wo ma tongpai ou. Hing khe brao ni para khe taoh wo bagan bangmo sing le kuai bagan khe rubber bagan, thailih bagan rao taingpai yagmo nung thanng ha. Hing khe nouh rao pho khongchi thaoh ye le saohmo nung ha. Hing khe wo tau rao pho no nosto khe pai yagmo no ong thanng ha. Bo le tma ong baoh ye ong mi hing khe, Sombar wo Kaiskau para ni keha Chomokar hing ye naiha no brao skang bu ye, bumo nching ye onglai ye raisalai ye, uchih ha brao chini Bru no khrouhnoi khrouhtham no lama kaso sao ye, taing sao ye, ongmo nching ye chini Kaiskau ni Bru bai tre samsamo tongnai chini Bru juaing rao gingsa ye chini jati no pho tma sa khe thaihnang, chung pho areng tong le ongsi nai na le hingmo ni kau no tui ye tini yo yak pherao lai ye thanngmo ni deing yo bodei khe onglai mi sei. Ajang choroi rao pho no brao je mai msing le re ou, brao pho no mai khe mthoi nai hingmo deing yo khe remo. Arpho jangmai jangmai thoilai ya khe taoh wo jora le, thaohlai, sole thaohlai ya khuareing pho nouhbar le kchang ye no tong rao ou. Choroi rao khebu taoh Manik Bon wo relief camp kau khe srahha camp khe ye khaih ye tongmo dei khe ye, onglai tong ou. Abo dei khe ye taoh wo abo area wo police kaham khe duty ye, ta khe taoh wo jora le Bru pho choroi pho no muha muha ongsalai mi khe ye, mthaoh ye no tong ou. Are pho, peace meeting kthalaimo ni kthumlaimo hingmo le khelai mi ya kho ong ye tong ou. Akhe jang central YBA rao nching pho press release rao kaham kaham baihkhouh ri ye kthalaima kau rao salai ye tong ou. Khe tini yo khupor hamya, are pho, are pho, are pho hingmo le, kauphi sei, bono le chung khathoilai ya tong na hing ye joto no sa ye khnari chuphi msong ha.